Tini Shrang Sal Omurpur Bisingni Salka Malbasa Village Council ni Ongoi COVID-19 Monitoring Committee Khajakha o Monitoring Committee Khajakmani Pandao Manjak Baikha Salka Malbasa Village Council ni Tangphang Ramodas Tei Village Council ni Ketal Jongjak Adong Rogo Tuyoi Chairman Tei Vice Chairman Agonsong Tongbemani Hodani Samung Tangnai Takuk Sonjoy Jomate Agonsong Aro Shrang Salo Kokchab Laijakha Kami Amchai Rogo COVID-19 ni Bahaiga Yakatri Mannai Tei O Bimar Hamya Manjakhe Borokno Bahaike Chubanani Rogno Tuyoi Tebo Koklam Rok Ge tini sung Amorpur RD Block bisingni Purwo Malbasa bisiwo kaisa tabukni COVID-19 ni pandemic jora solai tongmaniwo kaisa bono tv ni monitoring committee hai khajakha abono tv sung tini kisa kong rok salaikha borok bahaike tuma enga nangnai bono tini bisini secretary babu tongo bortai pro bangla bai shaka tei bono no angtabok sanamusugo tini o bisini kaisa khene village committee ni kaisa khene khajakha tei judawo bo khajakini tongo ge tini sung salaikha bono tei tumungno chini o bisi bisingo khorok sasuk phano o bemar bai manjakha hinke bono sung bahaike suba thaiklainai borono sung bahaike harot hai harwani lama ronai om hairok bang mano tei ni je administrative ni dagi jakmani haikhaibini sung tini salaikha ge kokhe om haisi tabok hafang bahaino dipor 12টা jora hinke jen nangkuk mani phalnok rokno khulawi tongui mano haifano 12টা ni simi yang saroi tei ni 5টা jora aprokene completely lockdown hunoi saklai jakmani abono tibini angtini hafangni thani toihorna musugo chini oti tripani chini borok bangku borok no small finance ni thanibo loan najak borok no kisa naina ungthung borok ni tei mung sakamai kri ungui tongbai chini borok tongkosong tongnai lukurok borok bahaike tangi tv chanai aboni belai khine tuglaiwi tongmani jorabo small finance ni agent rok phaiwi belai khine borok na rang adai khaina ni phaiwi tongo abono tv bahaino सरकार chini oti prani hafang bo nainani ingthung honai koihoro asakno hambai বিসির করোনা মনিটরিং কমিটি নিয়ে একটা আলোচনা সভা অনুষ্ঠিত এই আলোচনায় আমরা সামনে পরিস্থিতি সামাল দিতে গিয়ে যে কাজগুলো করুন এটা আমি করোনা মনিটরিং কমিটিকে বললাম এবং সামনে পরিস্থিতি খারাপ হলে করোনা পজিটিভ কেউ হলে কিভাবে আমরা পরিস্থিতি সামাল দেব এটা গভর্নমেন্টের যে একটা রেগুলেশন আছে ওটা আমি করে দিলাম।